yokorobekana kwaba bono there is hope after demo deal. Yani deal kuna deal. Ebiongozi ebibere Dr. William Ruto na Raila Odinga banyarako babako beka igogo semelian kororo rondo chebicha yo muraibu enseso koboko kwane wokolio wokobe amo ne ebicha ya Raila Odinga ase koboko kwane wokolio. Alafu gatigati egetabu nkerororo amone kalamu kumaanisha kwamba kuna agreement yenye walikubaliana. Hii hope haijakuja bure hivyo. Ogo semelioko utulivu yetoroche tiache tebosaigo freely kero mondo naruete demands chaengana ki bagokora. Igo bono muri gazeti nkoboraga karenga after innocence pressure kuruase local leaders na international leaders gochaso muraibu ense Dr. William Ruto amano muraibu kiama kia ODM Raila Odinga nigobono giachirense batigire kwerora barauo kababere ende banchira nirenga wafanya kitu inaitwa dialogue egere bachikonyara koba bakuria machibwa senchire bwenerete byakigima mokenyo ndebwensi atali gusiri bogima mokenyo ndebwensi atali ko kuiburwa ibintu byae na mokenyo ndebwensi atali gutangwa kugenda se chiro yae gukora obonchoreria bwae maiga yababera baiga gwanchira na gucha gutwara a dialogue na kuria machibu gwetera senchira ye bunge bona nigo aba omogoko gose jubilation yarorekanire ase chinsemo chinyinge asense ya Kenya kurwa saba onchoreria traders weikasa baraibechi kanisa church leaders weikasa politicians ensema yaba politician bande bona nigo bali no kwigena nga richibu ligiya richibu lyogodumu ndichigotoka asa matuko make ale bosyo ayo mwancho muligerere nyachinga kichigo chigotwanchera ndochiko yaligereria ase page ya 4 ne page ya 5 ase gazeti yega ya The Standard boigo mulikibe gazeti na mulikerete aba onchoreria korwa ase business community banyariko bakwena na hongera ama heko ase amangana ya maandamano gotenenigwa no muraibu ense gochamo na Raila Odinga egere baligiri chibuli kirano ayukagenderete boigo ase gazeti yo nemurekerete nga kumbe karamwe yenaro ne gitabu kirega tigati ababirabo akoranga DPP obisi yo musolyo monene bwa serikali bona nigo yatuguteirare ebi cases ebikanya bibwateraniti abana siasa korwa sensemo ya opposition angamba bwati tuchinga kicha maandamano ali matangani yarengeri tukole Jumatatu ekero bono basoereire ase okoba linked ngamba nyatko ba gusalia amali ya Kenya gwetera sabafuasi babo kulende yonere yarenge demand ya Raila Odinga ngabanyariko babako bwatu kugati abono pio wandai but I think ko somatora marieta yo senchira yo bikirano ekero tukuigora go chaime boigo muraibu ense Dr. William Ruto niga bwate omokutano na government leadership ngana kibago chikutumeka parliament ase okoira malalamishi ya opposition egera chikonyara koba kago chaka gokorerwa emirimo eyemaiga yogo chokorosie committee eliego gosimaiga yogo chako form formation ya bipartisan committee enyi chikonyara kobage kuligereria mangana mange kurwa opposition gati abo bachikuligereria gokonga kubugima bachikuligereria igoro ya formation of IEBC commissioners amo nebinto binde church leaders and the US Senator Andrew Kuhn nigo ekageire osabantu bayigenete ngana bo banyarka bago play a very big role kwene kyabuna Dr. William Ruto na Raila Odinga ngokwanira na bale ayondo chenga naro airo bolito boigo otigana nayo amangana yo morembe amangana yo gochamo gati byongosi byense ya Kenya boigo nindoche asepeji agatate karto chikonyora libaga eskuru ya banyaruka ya Mukumu girls nigo yanyartuko ba kego siekwa indefinitely after 2 die of cholera yani abanafunzi babere mbanyartuko bago sirio bugima korenga no muri gazeti akotebanga no muchando o cholera igobone skuru ya siegetwe indefinitely ntwaro chama bisabu chisemi kurwase ensemo ya western na tebetenga ngosie kabare kulende nkoligereria bale mbatagetia abanafunzi bamisia masoma segekege tambe ende mbatagetia abanafunzi bairane ikiagera mbatagete barara ligereria na kolingoria nga yo muchando lenge ayo nto yasome asobwagare ekero to kuigora ime Kenyans reduce fuel power use after prices soared. Ayonto yaligererie ngana ke amaguta ine airanire nsake
ayo nsinto yaligereria ase page ya kane ase gazeti yiga ya The Standard. Mwancho muligereria boigo mangana maya na karega iga ase page ye entangani ase page ye entangani gazeti nayo mtupreto nenye maethenga na kiako yebeka kabisa kolinde na yebwatire gotebanga Kenya set to launch a satellite nse ya Kenya nero bereti ko launch a satellite to the space gobono Kenya na intento tigire magigas mangana a innovation ayonto yaligererie ase page ya 14 tororenga a satellite kiye go ko launch wa bwango iga ayondo chenganaro airobolito ase gazeti ya The Standard kunende ko igorande go chime egere tororenga narariaya nainde aire obolito tiango naligeria ase gazeti ya The Daily Nation nerondorenga amangana na kiare ase page yo entangani mwancho muligeria ase gazeti ya The Daily Nation nero nemurekerete gatia baraya babere narondo chene chibicha chiribere chumurai bwense William Ruto amona Raila Odinga magega ya Azimio la Umoja chief Raila Odinga gotenenia amandamano gose anti-government protest in response to President William Ruto na motebi ngatigana mandamano egere toche into consensus tororenga na kitogo konya ba Kenya gwetera chinchira chibwenerete na gochamo eliba chigo formulate committee elitwateba ya bipartisan echikuligereria amalalamishi korwasobo mabwa Azimio la Umoja One Kenya wonense ya Kenya nigetuliete nse ya Kenya nigegendete kwenekia amangana ya amangana yomolembe producer nego ntebinga tumerudi ensemo ya YouTube mwanchumulie na boko gendagalia egerororenga na kitogenderete YouTube Ndizi TV News na ngotenge binte bingo na gwanchira na vire ngora mos avitaki force avitaki uvipeleke mbio igasensemo ya YouTube twiranire no tuligalia gendagalia na boko nyoragalia nga no togenderete kukumenyalia rasa magazeti elitukulia lero engane mwa gazeti ya The Daily Nation nelinga search for Ruto Raila deals start wana chidil cha kirerende kubalia baraya babere tolego sense ya Kenya na gendere kwena kyomolembe buno yogendete kwena kiwa korwali tukuligoro Jumatatu nabo kwenyorera manga yo tuchiko yasoma se page ya 4 na 5 ase gazeti yeiga baigo oyo kabere omo nyakerogo bwekyombe ky'obachoro n'echimbebe IEBC Isaac Hassan nagenderete n'egitabu kya Book of Serialization The Day I Almost Sacked Oswago no yokabero mo CEO bwekyombe kya obachoro n'echimbebe IEBC asamalieta kamili ni gakorwa James Oswago ngaki Isaac akweranga rituko atagete komotene niemeremo kabisa oyo lengo mo CEO bwekyombe kyo bali kubwaterana barobo yekera rumunyakirogo James Oswago nigalenge omo CEO ekero nyarete ko baga kugenda se media nago sareria ba commissioner bande amalieta asengencho ko bakagera nga integrity yabo gosamangana abo yo ya integrity na bwato bokolekanugete kolende Isaac nigatete ko mabuta kegima thanks to Raila Odinga oyochete na komotetea James Oswago ayo nairo bulita sepeji ya kabere gatatu amo ne page 10 ekerobono tuaroche no igoro na tebetenga politicians played dirty and a filthy game asoba chalibu makabwe chiribire na 13 I don't know why aganyete all that time mbako chire wasokige tabu at this time ekero Kenya gendete experience ya mangana talima ya mono kolende noma wakokorwa litkuli igoro nigaba Kenya babwate omogoko boigo asepeji ya mageganto chikuligereria ngana ki lideni Kenya's debt up on week shilling di kabeso liense ya Kenya nigoligendete gukina gochigoro asengencho yebesa esiringi ya Kenya egendete ko trimboka ose it's becoming weak nigendete ko banse igendete as compared ne siringi chinde nigense esiringi yense ya Kenya egendete kuira nanse kigima igobono li kabeso liense ya Kenya nigoligendete gotira iga gocheigoro igobono mwancho muligereria economy teribuya toisoko banga tuabukire buno yo mto Chris arogate babantu bayende mugondo wakwenda shamba watu wauze egere chibesa chi circulate eshiringi ya Kenya ko seneve strong for now it's very weak ayonto yasome asepeji ya magega kegima
Boigengane iroborito ase gazeti eyo nigoro y'abana babere abo banyarituko bagosire obugima ase skuru ya Mukumu Girls ase county eri ya Kakamega litukuri igoro yasiegetu indefinitely bune gazeti ya The Standard yakebeka ekerobone kagerenga amarwaire nigati gitororo gati amangana cholera somo chando bwoko minyoka kiretenga kole omuchando cholera nigo koletwa na mangana yobo chafu ndagereta etaro sirbyane birengo byo bachenu amacha talimaya nabo borwiro boiga asa matuka mayantu arochi county na Kiambu county cha Mandera ga aliane county cha Homa Bay ndwarochi borwiro boiga mbwa agite kigima kolende bono korambwa kyake igobona abarukiwabo skuru yasiegetuo asege kagitaramanywa kolende ntwaro chabarai korugabo ase county ya Western kati ababoni halwale nabarai bande bagotumala mbirambi na kotebanga mirobulebekwe egere abana banyale kwirane school as soon as possible no nyeno mo director which semi unatwate babuli tangani na tebetenga mbata gitukubekemerulio na kwene kyamuna abana nkwirana bale ase school egere mbaitirwa na mangana na masomo amange ase boige peje eyo entangani gazeti ya The Daily Nation amangana yobo chenu na murekeire ntwagotenga you cannot speak kiregento utakwane tyobo chenu na kiego eregeta seni kya Ndizi TV morobeli bwensa kya tuyariganetie asitogo chitwa koira nsemo twago ikaransia twago semyanga na kiogwenete komenya kebo chenu egere umanyenga na kiogwetanga kuro kwebekere mechando ere unnecessary baigo abaiboli bali banyoreta abana baba during the lockdowns during the amangana COVID-19 nigo bagotebanga abana babo bono banyariko bako delaywa they are delayed ase mangana yogotara mangana yabana gukwana ase ngenchoma eteririe lockdown yetarengo amangana ye chikafio mangana yo muchando COVID-19 bantu tutaganire gosoka abana abo bono mbabwate challenges abange babo mbara akora bintu biri abana be miaka yabo bagwenerete gukora mwana usene miaka ibirare miaka itatari lakini taramanya gutara mpaka bono igongo kwanira barenga muchando bwe pandemic osabana bali banyorire ngaki ye pandemic mbabwate mechando gite ase amagimabo boigo Kenya set to send its first satellite to space igense ya Kenya nigero bereti gocha gutuma satellite ntangani kigima asense ya Kenya gocha se space mangana innovation na mangana yo takomanyanga nkikegendere tena kitowe explore na into technology na into tobeka na chinse chinde. The satellite will be launched into space by the Falcon 9 rocket owned by the Space Exploration Technology Corporation SpaceX next Tuesday from Vandenberg base in California, USA. Nyirabono satellite yense ya Kenya nigegocha korutwa kugenda se space korwa se kiumbe kimenyekana tibona Falcon 9 rocket ekikere owned by the Space Exploration Technology Corporation era korwe litukolia Jumanne gocha korwa sensema ya Vandenberg base asense ya California USA igobana that's a milestone asense ya Kenya na intoko baba tangani goseko bese ntunde ntangani kegima na intoko teme satellite kugenda se embeo ose space ayonto yaligele se page ya 5 na 3 egazeti ya The Daily Nation mwancho muligerelia oroche amangana na mange ni muda masandio machache kolende ase page ya kabire gazeti ya The Daily Nation gendereri umugano ya Isaac Hassan oyo kabero munyakero gubikimbe kyobo chone chimbebe IEBC omwako 2013 munagotebana ki atigaritia sinini anyariko bagako mubuta omo CEO by then asereta James Oswago mugano ino irobolita se page ya kabere ne page ya 3 ase egazeti yo boige page ya 4 gazeti ya The Daily Nation ni mulgeretengana ki allies osechi team korwa se team ya Ruto ne team ya Raila ngakibata getego cha race yo roll out bipartisan process
Nyarangi process yeye nigo yaba initiated no muraibwense Dr. William Ruto egere chigo konya wa identify problems gose grievances chikoletwa na bomo bwazimilo moja wetero murayo Raila Odinga committee ye gose nkigo chiko discuss ekero yabekirwe nsemo nigego chiago discuss the grievances chiabo mubwazimilo moja kuligi chinchira chingi keranu wetere bunge igo bipartisan no kuliga chinchira chingi keranu wetera ebunge abwasibara chigo discuss na demand chinde chia opposition gati yabo reducing of the high cost and opening of the presidential election servers discussed ngochi bale go discuss ngana kiesaba ekora twaro rumorabike makia ODM Raila Odinga agotebanga server iweze kufunguliwa wadhibitishe igobono koiraneria yo barosirie gose committee ngochire korosigwa ya bipartisan bachigo discuss barorenga naki bagukura omuchando yo libagari okorobekane kyagero korobekana wakolire amabe amange gwetania amaya igobono ayo kagenda tumanchu murigereria abarayabo ebichanera ayo muraibu abange ase ebunge ase litakimani ichungwa uyo gatabanga nigo bare tayare buna Kenya Kwanza side which ko hold bipartisan talks with Azimio coalition as a matter of priority. Worochengane yanchiraniro kagima nabarayo metekero the majority leader korwa the ruling party Kimani Ichungwa atebire they are ready they are very ready which I will discuss na Azimio la Umoja One Kenya with bipartisan eyo ya very priority ajuka gandata sepeji gatana se gazeti ya The Daily Nation mancho moligeria ni molkeretenga na ki state drops unlawful assembly property damage charges against Azimio MPs and ward representatives. Nyoranga litukoliria mandamana matangani ya kolegete I think chitalikie merongo evere ya lenge Monday nigo ababunge kwa Azimio la Umoja One Kenya babege tubiara samangana gotebekana unlawful assembly nga okorobekana kwabo gosogo chama kwabo nkwabo ateteri chiko na damage of properties ebintu mbia saletiwe bono bakabekwa byara inyora Raila Odinga litukolia Jumapili karali kurwa pressa yae aliase obisi yae galia nigo atebanga abarayabu banyareko bakubwato kwa gati abarayabu baruseretiwa mamochayo amane serikali ngati no mabunge Oungunja Opiyo Wandayi oyoro muraibwa bake asebunge boigo a leader of minority in the national oyonera Opiyo Wandayi nero the leader of minority ndo batomo senator o Kilifi oyole senator minority leader Senator Stewart Mazayo ndobato mbunge o Kilifi South MP Richard Chonga omubungo Malindi Amina Munyazi number ward representative na George Obure na Esther Oromi abo banyatko bako ruseliwa mamochayo nga amba kolete osangirikana gotabwateteri chiko gwetera mandamano that's one step chia demands kwa Azimio la Umoja One Kenya. Wega sepeji ya gatano na lime gazeti ya The Daily Nation ntaracha sepeji ya usase gazeti ya The Standard naro tura igorei make ndoche nga anti-obesity drug to make WHO vital list. Nyoranga ekiombe bachenu nsengi ma WHO was a World Health Organization nigo kebwate liyogo gia okomenta chikiro gosego twaro kolitoa obolito botali bwa kawaida obesity niko batebire banyorire eliogo kulende eliogo eli nigo lirabe A+ ase kyombekyo onyaligo chikoba approved. It will be the first time a weight loss drug erachi wakonya abantu asensengima nyura 4 American scientists have proposed to have elioge ligali nyareko bali koligererigwa barorenga ndiancherwe ligwancherwa ene step ntangani asekyombe kyo bachenwe nsengima WHO korosi eliogo liyokurwa nyomo chando bwa obesity no gutwara chikiro chinyinge gwetania kerengo ase omuberogo igo bana bogwe somerayo ororenga anti obesity drug to make WHO vital list. Mancho muligere tianda tigera bwase gazeti ya The Daily Nation na ikirase page ya gatano na limo ekarongoira na ase gazeti ya The Standard na ronda ranga gochime na ralia ya ale. Waige gazeti ya The Standard
Standard nimulikerete nga naki obisio mosolio monene wa mosolio monene obisio mosolio monene asamangana yeserekali Nordin Haji bono mbali gocha koba charge the 6 politicians bali na batabiri kurwa gazeti ya The Daily Nation ekiagera nga baruseliwe amamocho aroro mwacho muligereria karonge nderete boiga boigo engana ya infections sexually transmitted infections STIs nigo ekarigo spread nyoranga litukuri goro chigazeti chiga The Daily Nation yabwatanga naende there are 2 new infections chiachire naende ase abasubati kolende kolengano muri gazeti nigagotebanga engencho nereo abantu betange kurwasa mangana sexual transmitted infections aso kubwatia machiko abwenerete elio ntonyara ko bato kwenyora asa konkolengano muri gazeti yagotebanga infections chinde nigo chabere resistant ochiase amalio gabono iga bono nganchikali ko igumaliogo boigo muri gazeti narwete gatiemebwekano ya STIs HIV, gonorrhea, syphilis, gati ya marweirande na candidiasis, nerone infection. Igo muri gazeti ngoteba kalinga abantu banyariko babakwerenda mbenyora ase emekone yiga ya infections. Boigo engana ya Mkumu Girls High School nerone iro bulitoga iga ngana kianyariko bakegosie kwa bweli tukuligoro mega yabana babere gusiria ubugima kubwatekana na keri yateba uburwire bwa cholera ebimanyereria abana babwate na mangana yeriberera stomach issues nigo bale ko diarrhea gusibale ko minyoka bale koroka dizziness and chest pain egantu kirete bono babere gusiria amagima abo mo director wa region yeli yechisemi region ya Western Jared Obiero na tebetenge skuru ejo nigo yasigetwe elio korwa libaga obotuki banyale ko babogo korwa egere barorenga nkikirite oburwiro obugwateka ase skuru eyo ayo na arairo bulito ase peja gatatu ase gazeti ya The Standard Waigo ase epeji akane moligerete nga Ruto Raila Trace lauded but many ones headliners kept off dialogue ane antumbago kerete ase okoligia baraya babere banyalko bago kwanirana kulinde na indengo tebabali abange batagete the headliners kept off dialogue nande banyaraka bago koraki bago kwanirana erete handshake okora bange baromba tagete mangana ya handshake bago tebanga embu yatoligieri chibu ngana kitoko konya bakenya kulinda mangana ya handshake no ase peji ya gatano ne molikerete nga Ruto Raila Trace businesses are a peace dividend for the economy aba onchoreria asoboga tagatibu mocho Nairobi de chinsa machinyinge aiga asense ya Kenya mbaye negatio botoereru litukolie igoro egenta bange bagendrete gotogia waigo ase enganeri na chakire ko batebya nga embura ne visio naende twaye gokeire abanta bange mono sorongorwa Gusii mbure yana koleta makongu mange entole ni bahati na ntetonyo wakira Nyasaye ngambia mono asengenjo chinse machinde mbure nkoletera makweli bono buna ase county ya Taita Taveta buna nabatebya mbure nyingi nigo yanya tuko bakego twa na koko sigento ikoro kwa flooding gose etoigo iyo nyarto bage kwabusa enyomba ye familia yemo abwase omongina nyene asirite bugima bwaye plus umwana orengenda yae amana abana bande babere ensemo ya Mwatate town amone chinsemo chionchokana ine ensemeyo chinga kibono Mwatate sub county police commander Morris Okul and the area deputy county commissioner Margaret Mwaniki nigobanya atko ba confirm egekorwe ekyo kia abanta bubane gosiria obugima ekerate betenga mbagendrete kuna kuliye mebereyo oyo mobuka konyotokire kolende yuende konyetera atoka igobono embura nebisyo ase abantu bande nembura sazingine na makweli asabantu bande mtubrezo no batamba atebanga there is always igentunkere koragoseka muntu naro okulira
kero igotete omonto narore enchara kero gokerete bisio byembura abantu mbaro bagokasi embura eyo bakorera ng'a yakorire kieke yanyare ko bagie koira amagima y'abancho babo baigo mwancho murigereria rituko ria igoro omurai bwense Dr. William Ruto nachagete bene osena igorete egeikaro kiabana chiebina korwa sorogongoro Africa ekero bono bagenderete ko influence climate change plans nyoro gonchorere kwerire na kuo korete tama bayo yembura maito gonchoka kwerire na bagokorete murakera na bagokorete mbura na bagokorete mangana mange ndagira te kwama igobono nga ensemo yebigambero na nero negendete koreta emirobiri emekirano na koranga naki emuchando bwogonchoka kwerire uranyare ko bakogoshugulikerwa nyoranga amangana yo gonchoka kwerire last year November abarai bechinse mbaumirane ta sensemo ya Israel asale kurukwa nga Shama Sheikh asibachete kwaniranga merobelyo ki erabekwe egere ogonchuka kwerire kunyara ko bagogoshugulikerwa because this is a global a menace igobono gonchuka kwerire mpaka chinsemo chibigambero bicyachakire ko bekemerobelyo nainde bagachaka koranga ngaki ebigambero na biro byo birache nemerobelyo mekerano elio ko changia mangana climate change asenchira erengia mona chebino monene musubati Mother Kome mokonyo ye Philomena Mwilu amo nabaraibande baumiranete asoma boganyo Safari Park imeye county ya Nairobi na ukwanira amange asepeje gatano na kabere ne molikiretenga na Kiruto meets house leaders ahead of talks amuraibwense na umiranete na house leaders gati abondo chebicheregeiga National Assembly Majority Leader Kimani Ichung'wah na Senate Majority Leader Haron Cheruyot bosio wechinkwana nyoranga it is bipartisan way now we are going bipartisan torenga ense ya Kenya nebe buya ayundo chengana aro irubolito twikire epeji ya karenga ya kiandase gazeti ya The Standard ndochenga Haji na nyartukoba nanchiranete go drop charges against Azimio politicians yuntwaligereria kulinde nabo gwesomera asenchira yobo ikirano headliners ignored as part for traces launched headliners abantu mbaro bali bwatu musimamo dhabiti basimamo imara bali barochenga nonye no gokwano ko gokorache ko lead into handshake bono lakini mbata getabara ya babere bakwane so that basol fumo chando genda takoba sense ya Kenya ayoni garase page komi gazeti ya The Standard ayo mwancho muri ndo chenga naro airobolito asebono unless page komi na kane ndo chenga mwaziri bwechi para no bosombi Kipchumba Murkomen bono nigo akomochia omubaro monene bwe mebasukano eyue kare gokoreka ase chipara asense ya Kenya asekeria gotebanga abantere babange nigo bare incompetency abote igo bare incompetency yani okoranga mbara manye kibao korase chipara kiagera mbasukano speed mebasukane kare gokoreka nase chipara au nabanta bange gutigirwa chingo machintindi wika bandi gusiria magima nabandi gutigirwa chingo machinke nigo ya mente kanire kigima ekera aboliringa abantu bali ba chintereba kinyare ko bachikwe maigerio igoronga na kibao kora obogendia bwabo na maene kero kende nabo mosoko nora koreke korengana no go fail which break ne basi ya Pwani University kulende incompetence of drivers nabera changie asengencho nga emebasoko na yabeire menge maigantu asiria abantu gaiga amabuko kero kasotiki highway abwasto gutuma ngora yaito akiabantereba ekero gwache kigali kwanyoranga egentonkero rokero muchando karage shugulikira tia korara rigereria ebese kiagera to kumanya aya na magima yaba Kenya the speed yemebasuka naro twanchera nenchama na mwanchu muligereria yabeire emenge kegima naiga nabantu oroche oyoro mutinyo kana twekire kurwe talike ya mawika bono konyororo ngumubaro bw'abantu batsiriria magima gwetra semesoko nechipara nigere menge kigima wese kubika ni miaka ya guchimagega chakera 2022 chimega mpaka 2020 na bakoranga yarenge menge karugo mwako guchaka lakini bono it is worrying na kitoko boli abantere babaito gaki
kwa na experience na nde cheki gari yao ekerogo soka obugoritia magima yaba Kenya mwanchumurigire ndo chinga chabutugire chideke 32 na arate mirikora kumanya yara sama gazeti ya senchera y'ubwenge na ina bakwenyorire gazeti ya wa senchera y'ubwikiranu kigima tiganda enda ndamira matemake na indi manyenga nkayo magani tubweri tuko aikire nkonyoranga oisire goika ningirane nchiko kumanyaliara ase county maite na batoko county na roro rairo bolitasa mane county konde page ya 5 na kabere gazeti ya The Daily Nation nemorikeretenga family ya bana bali basiretia magima kurwase skuru ya Mukumu Girls anene familia ya mukuru ase county ya Siaya omwana Wendi Oyugi oyo enge miaka 14 ori gosome grasi kia form 1 ngati ya bana bali babere basiretie obugime kerongina okwana na bali kibamangana na kwereranga na kyanyorete simi kwende skuru achiko uyu mwana ya mwire nyagitari kolende na nyartiko bakagusiria obugima tokoteba pole sana ase family chiria ibere abana basiretie magimabo ekerobono uchunguzi ya chakire egere bamanye what really happened gobona tiganda mera matenko ira na nindigere chujumbe ibere isatoiga na gukumanya make asamana ichi county egere tokurerororo tuganya mugeni ito bweri tukuria rero gendera ko bamona inche asomorobeli bwensa kyabono mambia urabono igamba ka chikoroga chinsa isato chimambia ya rero inyorango morobeli bwensa kya andetayo na ndorayo nyore engenche kabire yeiga hakuna pahali sisi tumevuka mipaka nigotogo tegererwa ensengima andonsi asole haijalishi no abo mwele bwensa ya New Zealand gare so yo mito Dennis Marubino mongine Elizabeth Nyaboke no mosubati Irene Gesare asante sana weikoto bwate nova Amsterdam nova wapi mwancho muligereria wetra online YouTube yaito yairana na bogo tubwati agari ya Ndizi TV News abono gotonyora Facebook kidogo ero ya kanire kidogo lakini ntogende tokoye suguma ana bakonyora sara Ontita Facebook na ndonyora wetra se namba SMS eyuire gabu ase TV yao tigaturenda ase studio akeigo enkuira na tolegocha Ndizi TV ubwansu bw'omugusii twayichanire koralia hugukwa kumugaka John Simba Onchiri korwa Nyansonko Isikimu igale mwana o Jonathan Onchiri Nyamato no mongina Esther Muraha no mugaka o Perpetual Nyakirario nise Grace Otebo korwa Matibo Margaret Arama korwa Kineni Isabella Onyambu korwa Keumbu Veronica Nyaboke Hesbon na Wilda kurwa USA Kennedy na Martha Nyagosira Wila kurwa Nairobi Ruth Sausi kurwa Nyaikuru Gladys Openda kurwa Nakuru Wycliffe na Rachel kurwa Canada Jared na Doris kurwa Magina Rifat na Evelyn kurwa Nairobi Clifford na Sarah kurwa Canada na Conrad na Sitinika kurwa USA Mumro mwabo Jerusha Nyagosira Tora Mary Sarah Martha Nyamato Ateka Kalen na Kombo Nkorera ya Miriam Ondara Okongo Osano Nyatundo Nabande Niganyomete kurwa bwomugaka Jona Nomongina Marium Gikara kurwa Motagara Nigaro moko guchiase Morangi Osugo abwobonsi bari Nyagosira Penina Bathsheba Nyagosira Aska Christopher Nyangau Mwebi Momanye Okeyo Nyabando Oyole Nyagosira Nigaro moigwa guchia Asonsongo Nabande Isemoke Rael Josephine Cecilia Beatrice Onchiri Vinik Nabande Bamwabo Nyambariga Onsongo Nyagosira Isaac Simba Omweri
Suleiman Kiriago n'abandi. Sokoro ya Murara, Ateka, Kerubo, Kevin, Lulu, Anyona, Winnie, Quentin, Naomi, Brian, Rodney, Sydney, Virginia, John, Janzith, Amira n'abandi. Nigari sokororia gochia Sedorin, Juliet n'abandi. Omubiroye nigurarusigwa senkendu yenye gitari ya hema kitariki isanonemo cy'umutinyukane yorabeli tukuri haramisi nako enigwa litukoria ijuma kitariki isano na ibere ahali sekenyoro ikia Taifa Village Nyansiongo Farm. Asebali bonsi banyorire no wakwa kubwatekana no gusiririrwa n'uyu mwabo migo twarure enkora yeto. Gusii Urban Blaze. Omugaso ubona turi gucika babuna butambe Omo science niyende Omo science niyende nigonde imea Gusii Urban Blaze #ekebemboli Yali na koronyaramba Chenkorkunga MC Migi. Make sure kwa watch the show korkunga Gusii Urban Blaze. Ogotoka Nyamira kebirigo no timo girango. Ninchungo monyere. Nigukomerana na Petra Mukira asichingeru cyabasai. Mama wololo jirani ananimada. Amejibeba mwenzenu minapagawa. Korkunga Faith Star yagote bagagunga jirani asomurobere Gusii Urban Blaze. #ya mitandao yonse #yekebemberi nyoro moroberi yoigani gokora tunainje Petra Mukira kila ritukuri ya Jumatatu goika Ijumaa kuanzia saa 8 hadi saa 10 Monday to Friday. Kerenkoboka mami nawe kankorota mami tobute mpaka boire ngwanche nainde baka mami aliyagendreta simitandao chingeru chiya aliyakorekanire elyo kumanya umusawo bono nakumukinya kebirengereryo ime ya Ndizi TV Gusii Urban Blaze umurubyo gugwikia ebirenko binde #ekebemberi. Esimi yao nebwa tumuchando na nigo itakiri koroiswa gose kubekwe bintebya iliyegenderere gokobo korerie gose aye numoroisia bwijisimi na nigo tagete asokure bintebyo iliyo chigotume yakoroisia eduka ya No Limit Phone Spares and Tools ejeri miyumu chukisi nigo bakurwa korio bobwonsi mpabwate bintobuna soldering gun, electric cutting glue machine, multimeter, soldering paste, rework, battery connectors, SIM slots, camera lenses, fingerprints, fiber connectors, charging ports, charging flags, power switches, touch screens, complete LCDs, LCD pins, chirichinke, eche medium, nabego chirichinene. SIM card pins ejectors, chassis, back covers, gose leads, chispika, looping wire na tweezers. Nigo babwate chiduka ibere imeyomo chobosongo eyemo nigera samagacho Ahuru Plaza neyende ekabange na tea room opposite Uhuru Plaza asamange akira mainesimi asenamba enoti sano na ibere kianda isane yemo enoti sano na eyemo enoti gose omwakere Janet esimi asenamba enoti sano na ibere isano nemo isano no isato enoti kianda enoti. No Limit Phone Spares and Tools. Kuikira bono ayebunu mwagachi kwa manyire eduka okugenda kujya ibintu byose biriyo gukorera imirimo yawo. Osmo Traders Limited nigo babwate kitari cyo kwaranse ase nyumba yawo nabo igogobeka sinyasi bune babu egikoni living room nabo igo ekikobe kwesiko babwate sanitary wares ubuna chising chibakurichete cyo chonsi showers, towel holders, soap dishes, racks,
mirrors na hand basins. Chirangi chonsi chiria chikuburukanibwa ne computer na boigo chiri spray paints no chire mbabwete chipboard buna chips and boards, MDF boards na chip boards. Hebinto au biogakora plumbing buna PVC joints, PVC pipes na chi water taps chonsi no chire boigo na bokugura chi curtain rods, hood screws, chingulu chonsi, door locks, chi pipe wrench spanners, screwdrivers. Banyore old Sansura building angena Kisii main bus stage gusua Kisimi asenamba enotisano nebire eye mokianda inyeisano enotinye inyeisano nemo Osmo Traders Limited. Customer satisfaction guaranteed. Kero muntu nabwato muganoye kurweiburitwe goikasa ikireboniga kurinde kero igentekemo kebwatana n'umugano yomo guchia sumugano kabiri